welcome to our vlog. And we'll be playing a game called Eat and Run Challenge. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! At napag ka mo, tapos balik ka mo. 1, 2, 3, go! Count! 1, 2, 3, go! 1. Makadapain dyan natin. Plastic. Right. Kaya dyan na plastic na yun. Taas mo na yung ano na. Wala, hurry yan. Sa basura. Mara. Apura na. 1, 2, 3, go! Tara! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Ah, si Brian! Apura! Kaon, Brian! Kaon! Hindi pa si Brian nagkaon. Sa dulang. 1, 2, 3, go! Ah! Ay, may palan. 1, 2, 3, go! 1, urat! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! No? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Okay, nagkarisi. 1, 2, 3, sabay-sabay namin. 1, 2, 3, go! Yung ako. One, two, three. 1, 2, 3, go! One, two, three, go! 1, 2, 3, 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 go! Ikaw na to skipping. 1, 2, 3, go! Yala, dun ka. Galing yan! Amin, napagkulsin na yung ano ni Sabi. Kaming dawan ni Sabi ha, pag nakakuha kami ni Sabi. 1, 2, 3, go! See you na! See you na! See you na! No, yala ulit dyan! Later. 1, Sabi. 1, 2, 3, go! Kami ni Sabi! Sabi na! Rata. Very good. No, Sabi. 1, 2, 3, go! Kami ni Sabi, utro! Kain na po, Sabi! Very good, Sabi! Sabi, go! 1, 2, 3, go! Ay, si Brian! Brian! Yeah, give it! Go, Brian! Apura! Sige. Muna, Brian! Ay, Sabi! Sino sabi? May kami lang ni Sabi. Sino Sabi? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Si Sabi! Napako!
1, 2, 3, go! Ay, si Sipi! Apura, run! Hoy! Hamang ko niya ni Kalma, Pepe. Taba, batoy siya. Uli pa rin ko. Huli ka na. Sipi. 1, 2, 3, go! See you na! Ay, may paran. Mama na. Sipi. Sipi! Sana na sa pagkain ng tingin. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Kami ni Sebi! It's Sebi! Wow! Ay! Sebi! Dawa Bebe. 1, 2, 1, 2, 3, go! Yun na! Run! Go! Iguman mo na yung tawong chocolate. Dayan Okay lang yan. Pagkatapos niya, magigad ka mo ito si Sebi na kami nakikita sa... Wait! later. Baga? Sebi ka, Gabuwa ka niya. Agbo ka ba na yung problema? 1, 2, 3, orat. 1, 2, 3, go! Yun na! Run, Sebi! Magigad! Wait lang, baby. Pang! Ay, ayaw ko makain. Sige. Ito na lang yun nakabon. Ganyan man lang. Hoy! Gata naman to. May gatra yun. Hoy, pag madapa ka tapog nyo, tapos kaiba si Sebi, magigad ka mo at may nakikita si Sebi sa camera. Ay, dito pa lang. Sebi ka. Come on. Nagad man itong food. 1, 2, 3, go! Yun na! Run, Sebi, run! Amara, higad! Yan! Sebi! Hebe! Tikman siya niya, Hebe. 1, 2, 3, go! See you na! Amara, tapag! Huwayo na, ha? Amara, Sebi! Yep. 1, Sebi. 1, 2, 3, go! May. Sebi. 1, 2, 3, go! Si Sebi! Apura! Sebi yun! Diyan ako! Tita, diyan! May lang nakagat ni Sebi anong daya. Sebi, apura! Apura! Ano, Tebi, go! Galing, Tebi? Tebi, go! Yaya! Diyan! Kailan pa niyala? Ayaw niya pagsipain. Ayan! Ah, Sebi, no! Yala! Ano ba gato mga... Oh, sige na. Sobrang sipin. Achoo, yucky. Sebi. Magtacho yan. Sebi, come. Sebi, dito. Sebi! Hoy! Ang gatit naman to sa kanin. 1, 2, 3, go! Yun na! Run, Sebi! Woo! Stop! Anong stop? Magdali ka mo kayo na. Uy, naman itong gilang. Ang sama. Itong gilang ka. Yan. Gilang ng baby ha. Sabi mo stop, nag-stop na ako. Uyan. Ginuyod ba naman? No. Sebi, apura! Sebi! 1, 2, 3, go! Me. 1, 2, 3, go! See you now, run! Run, Sebi! Apura! Hamak pa niya. Hamak pa niya magkaon ka niyo na hasarig-sarig. Ayaw pag ano. Oh, pro, Sebi. 1, 2, 3, go! See you now, run! Inakato sa sibit. Banaban ka naman, sila naman. Sila naman, busog-busog na si Yuna. Pra, Sebi, apura. Sibi. 1, 2, 3, go! Si Sebi! Sabi na, apura, ganito ho. Kaya pa to ni Sebi, apura. Si Sebi muna si Sebi, 1, 2, 3. Ay, jacket po. Jack and Poy. Gana si Sebi!
Very good. Mana, para na. Ikaw ka pa, ate? Nel, makaon na. Basta ba yung kami gawa? Kanta kita, Sebi. Dance, Sebi. Ay, sige, kiit. Ikaw lang, tataw. Ito pa. Ang dami na wala ko na. Ito pa, oh, Sebi, oh. Sebi! You see that challenge? Papunta tabi din. Maganda ako nakaon. Sebi, oh. Very good! Congratulations sa winner. Ako. Sabi, ma-picture kita, pura. Ako yung winner. Winner si ate yun na mo. Ay, yun na dito. Mama, grabe ako nagkaon naman. Basog na. Sa picture mo nagsap. Ganda ko yan. Ganda. Peace. W. Very good. Nick ang Heart, star. heart, guys, heart. Heart, sabi, heart. Pag mo sisibi po. Hanggang Very good. Bye, guys. guys. I'm the winner. Thank you for watching. Mm.